E khublei step ya phi waroh ki paralok kiwa ap ya uni u channel. Ngait o yoh phi yei thiah yei dem iwa bang iwa thiang mynsiaw. Tæ ni ka step ki khubor thymme da wanrah biang cha phi, chwa u sdang ya ki khubor, lada ym pu dep subscribe phi, sñiawbha subscribe bad press ha utu bell khnang wa yow yoh phi ya ki khubor manda upload i heiwan heiwan i por. Tæ ni ka step ki khubor man ki kamni, em ki khubor wa sñiawsuk bad leh em ki khubor kiwa sñiawsih mo. Tæ u sdang chwa i na ki khubor kiwa sñiawsuk. Tæ la 20 sngi katu da em wa hiar ka kjut COVID-19 hapoh ka ri India yong i. Da e mynsiem ko ya waroh ki bru kiwa em hapoh ka ri. Tang dang em hi kamwa 382 tylli ki district kiwa dang report ya ka 10% ya ki bru kiwa yoh thymme ya kani ka kjut COVID-19. Bad leh dang em 7 tylli ki state kiwa dang report ya ka 10,000 ngut ya kiwa yoh thymme ya ka kjut COVID-19. Tæ ha katu ka 3 tarik yong uni u bnai May da poi kiwa yoh kjut haduh 17.13%. Hynrei kattæ wan da hiar ko cha ka 11.12%. Tæ da bun hiar ko mo. Tæ lada pait wan i ya ka khubor wa sñiawsuk tam wa da bun ki bru wa chait na kani ka kjut COVID-19. Tæ ha katu ka 3 tarik yong uni u bnai da em kiwa chait kamwa 81.70%. Hynrei kattæ wan da ku kiwa chait cha ka 87.60%. Tæ da tam ya ka 2 crore 30 lak ki bru kiwa da chait ha kini ki 9 sngi kiwa da lai. Bad leh la 9 sngi katu da em wa bun kiwa chait ya kiwa yoh thymme ya ka kjut COVID-19. Tæ dang em sa phra tylli ki state wa dang tam ya ka 1 lak ngut kiwa yoh ya ka kjut COVID-19. Tæ da em 148 ngut ki nongyaleh sport kiwa da yoh ya ka dose kawa nyngkong ya ki dawai yada kjut COVID-19, neibhah da jan u sdang noh ka sport Olympic ha Tokyo. Tæ hap buh da ong ka court wa hap buh thaw thiah lane hap reserve thaw thiah kawi ha hospital neibynta yong u Prime Minister, da ong ka Delhi High Court. Lada jia wa yoh kjut COVID-19 u Prime Minister hap em thaw thiah wa thylli kawi neibynta yong u. Ym ye phi u ong ym pdiang i o neibhah ym em thaw thiah de. Tæ da chait u Lakshmipathy Balaji, u nongbol ka Chennai Super King na ka kjut COVID-19. Da e u Chief Minister ka Delhi haduh 1 crore tyngka cha ki yung ki sem yong u Doctor Anas Mahajid, u doctor uwa kreh ha ka GTB Hospital, uwa 26 snem i rta, uwa yap neidaw wa yoh ya ka kjut COVID-19. Tæ da e ka sorkar Karnataka haduh 2 lak tyngka ya ki yung ki sem yong kiwa yap kjut COVID-19, heitu i por wa duna ka oxygen cha hospital. Bad leh da dep ka sorkar u e kamwa 24 yung haduh nin ka sngi. Tæ katu poi wan i cha ki khubor kiwa sñiawsih, tæ dang tam 420 ngut ki doctor wa yap ha kani ka sien wa ar wa wan ka kjut COVID-19. 100 ngut kiwa na ka Delhi, 96 ngut kiwa na Bihar, 41 ngut kiwa na Uttar Pradesh, 31 ngut kiwa na Gujarat, 20 ngut kiwa na Telangana, wa 16 ngut kiwa na Bengal, bad leh 16 ngut kiwa na Odisha. Tæ 100 ngut wan kiwi kiwa na kiwi ki district kiwa ym ye u khoh khmat khoh khmut. Tæ ki khubor da poi cha wa kut, e khublei ya phi waroh, tæ sñiawbha ya subscribe lada ym pu dep subscribe phi, bad press ha utu bell khnang wa yow yoh phi ya ki khubor manda upload i heiwan heiwan i por. Khublei chibun ya phi waroh, sngi wa suk wa kmen ya phi waroh.